Bantwana basekhaya bethuna ndifuna namhlanje ke uhlafune lemibuzo ndiza kunika yona njengoba sikwi-day 5 ye-fasting khawuzibuze lemibuzo uthi xa umeditator uzofumana impendulo so that xa sesihleli kwi-live ke sincokole. Awuzibuzi ngani wena mntana se-Afrika, wena mntu wakwantu, wena unophawu lokubana ungumntana welanga, inwele zakho ziyenyuka xa zikhula azijongi phansi. Awuzibuzi ngantoni uba kutheni le i-period yenyanga yesithoba, especially kulo nyaka wesithoba, ingxolo iye yankulu kangaka? Awuzibuzi ba kutheni eyona nto ithethwe kakhulu, eyona nto iye yaphazamisa kakhulu isuka kubafundisi, kuma-evangelist alapha eSouth Africa? Awuzibuzi loo nto leyo? Mntana sekhaya, awuzibuzi umbuzo ukuba kutheni manje le yethu iNew Year xa isondele kwahlala kunengxolo, kukho yonke isiphithiphithi each and every time xa kuleli xesha up until the October, noba ungahambi uyojonga ii-disasters neentoni zomhlaba neentoni ezenzekayo zahlala zisenzeka around this time of the year, ngale nyanga. Mntana sekhaya, ukhumbule into bana sikuvuko ngoku, abantu abanintsi bethu baqala ukuzikhumbula uba bangobani na, kwaye le unyaka ngoyena nyaka abantu bakuthi baye babona ukuthi hayi man, I do connect nale mini kuthiwa yi-African New Year. Then endaweni yokubana kufocuswe kuloo nto, kwangxolwa ngokubana kuzawubhubha umhlaba esiyaziyo thina kuthi ayizukwenzeka loo nto leyo. Mamela ke mntasekhaya, khawuzibuze into bana kutheni yenzeka ngale period, kutheni lento xa kusondele le yethu iNew Year kwahlala kunezishiqi izigaxa ezingaphaya kwaye ezikwi-international level. Bethunani, ezikwi-international level. Uyayazi mos ukuthi le iNew Year yethu ingarecognizwayo even nangurhulumeni wethu, ubana kukho ezinye i-beliefs like kubakho i-Ramadan, kubakho i-Diwali, kubakho i-Chinese New Year, uyayibona nasezindabeni ivezwe uba how do they celebrate it. But thina sithi nje akukho mntu ufuna ukude ayirecognize, and instead yoba irecognize kubakho ingxushungxushu. Bekutheni ze kubekwe exactly i-23 for le mini bekuthiwa kuza kugqabhuka ngayo umhlaba, and ibekwa ngaba i-evangelists ne-missionaries, the same people that came to tell you ukuthi isiko lakho alikulungelanga, uphila ubudimoni kwatsha kwavutha. Bethunani, we need a sit down on these things. Ayisiyo coincidence le. Ndihlala ndisitsho kuwe mntasekhaya ndithi asiyo coincidence. Manibuye ndithi inye into enivuyisayo ngeli xesha kubana noko ngone-spiritual realm nathi thina sithunyiweyo ukuthi siphaphamile ngosiyabona ukuthi hayi man siyaphazanyiswa up. And the best thing about it is that this is the end of bullying African spirituality. This is the end of bullying African spirituality. Bambelelani bethunana, qinisekani ukuthi nibambelele kwale niyakhula, because kukude apha siyakhona inde lento. When they say abomkhulu nabogogo, welcome to the front row seat, inde indlela esizayihamba kodwa impumelelo is guaranteed. Bantwana basekhaya, mandinishiye ndithi peace out, love and light. Konke bekukade kusebenzela wena, everything has worked out for you.
You are the generation that is here to rewrite history. Peace out.